su cercanía al fallo y que saben esforzarse muy bien. Y todo esto que les digo no será ningún problema, pero sé que a muchos otros sí les puede ocurrir esto. Pero bueno, mi idea tampoco es decirte, entonces ve al fallo absoluto, porque ese entrenamiento prueba de idiotas. De hecho, una de las mejores recomendaciones para ir dando en el clavo es esta del Dr. Milo Wolf, que es empezar las series de tu ejercicio con un par de repeticiones en reserva y ya gradualmente irte acercando al fallo, hasta en tu última serie llegar a este, para que lo practiques y realmente aprendas a esforzarte a tu máxima capacidad. Así puede que no te fatigues demasiado y aún así te asegures de tener buenísimas ganancias musculares. Y obvio, no practiques esto en ejercicios hipercomplicados o donde fallar genera una situación peligrosa.